Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen akkin i lebḥer neɣ dagi di tmurt. Ad wen-d-iniɣ ya s yaman-nwen, mreḥba yes-wen, imi deg waṭas yid-wen i yi-d-tettabaɛem. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef les commentaires-nwen, tanemmirt tameqqrant ɣef les partages-nwen. Ad wen-d-iniɣ si syagi, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Am akka tettwalim ass-agi, ṭṭfeɣ abrid-iw ɣer lexyar, kkseɣ-d yiwet teḥcict i wakken ad wen-d-swejdeɣ yiwen n ddwa. Ẓriɣ ddwa-agi teḥwaǧem-t irkelli, ẓriɣ aṭas i t-ittnadin. Ncallah a Rebbi ad iyi-partajim la vidéo-agi, u ad taweḍ s aṭas imuḍan. Am akka tettwalim, aql-i ass-agi wwiɣ-awen-d yiwet n la plante neɣ yiwet teḥcict, telha mliḥ mliḥ i les hémorroïdes neɣ lempwaser. La plante-agi ma nniɣ-awen, amek ara wen-d-sfehmeɣ, ccɣel ḥaǧa n ssḥur i tesɛa daxel, ur skiddibeɣ ara. La plante-agi très efficace i lehlak-agi. Donc, tebɛet kan ad twalim amek ad d-swejdeɣ ddwa n wass-agi. Di la recette n wass-agi neɣ di ddwa n wass-agi ḥwaǧeɣ, s wacu s-qqaren, ifurkawen ubelluḍ neɣ ukerruc. Atan d'ailleurs sseddaɣ-awen-d yiwen uḥelluḍ i wakken ad twalim bien d acu-tt la plante-agi. Ad d-tebbim ifurkawen-nni imecṭaḥ, umbeɛd daɣenni ad truḥem ar lǧedra-ines. Lǧedra ad d-tceqcrem ciṭṭaḥ si la plante-nni, si ttejra-nni. Si ttejra-nni ukerruc, bien sûr. Ad d-tceqcrem ciṭṭaḥ. Acu ilaq ad textirem tikerrucin timecṭaḥ, u ad d-tceqcrem seg-sent, axaṭer bac ad wen-yishil ad d-teqcer. Axaṭer ma truḥem ɣer tmeqqranin, ad tdebɣem irkelli, donc ad qqarent. Mi timecṭaḥ-agi ad d-tceqcrem facilement seg-sent, axaṭer ttuɣaḍent daɣen ad qqarent. Voilà. Umbeɛd ad tessirdem très bien, ilaq ad iriden mliḥ. Umbeɛd ad teṭṭfem amermiḍ neɣ tasilt neɣ aqedduḥ, kul yiwen amek i s-iqqar. Ad terrem ɣur-s afriwen-nni akked, isem-is, iqecran-nni n lǧedra. Atan dagi d'ailleurs ftutsen-iyi kra n wafriwen di le plan de travail, rriɣ-ten ar tasilt-nni. Tura ad rreɣ iqecran-nni, après ad bbiɣ akk ifurkawen-nni akkenni s wafriwen-nsen. Dagi axir ad ten-tebbim akk d imecṭaḥ, i wakken ad ten-terrem ar daxel tasilt, akken s wafriwen-nni, s yesɣaren-nni, ad terrem kullec ar daxel. Nniɣ-awen ad ternum tiqcert-nni n ttejra ukerruc, ad ten-terrem akk ar daxel, u ad ten-tawim s afurnu ad ayzagen. Ilaq ad ayzagen mliḥ, ama twayem la couleur-nni tuɣal marron foncé. Umbeɛd din ad s-tessexsim. Kemmlet la vidéo, axaṭer atan kullec di la vidéo, iban-d kullec. Kemmlet la vidéo, ad tfehmem akteṛ, axaṭer aql-i xeddmeɣ s leɛqel, i wakken ad tfehmem, axaṭer ma nniɣ-awen-d la recette-agi très efficace, c'est que ur skaddbeɣ ara. Dagi mi kfiɣ akk gezmeɣ-t irkelli, rriɣ-as aman i tasilt-nni, bien sûr. Dagi ad t-awiɣ ɣer s afurnu i wakken ad yayzag. Atan am akka tettwayim. Dagi tebda tettbeddil la couleur n waman-nni. Ilaq ad yuɣal marron foncé, ilaq ad d-ibru irkelli ukerruc-nni neɣ afriwen-nni akked ifurkawen-nni, ilaq ad d-ibru irkelli i ddwa-ines ar daxel n waman-nni. Ilaq ad teǧǧem ad yayzag très bien. Dagi tura, mi t-id-kkseɣ, ǧǧiɣ-t semmeḍ, bien sûr, rǧiɣ-t armi semmeḍ. Tura ttwayim amek i yuɣal. Akka i ilaq ad tuɣal la couleur-ines, ilaq ad tuɣal foncé. Après, tura wen-d-ssendiɣ amek i ilaq ad yuɣal, ddmeɣ-d aɣenǧa, neɣ ifliw, nekkni neqqar aɣenǧa. Ɛemreɣ-d yis, atan amek i ilaq ad tuɣal la couleur-ines. Après, syenna ad d-ddmem taqraɛt, de préférence tiqraɛtin-nni n waman. Ur tgahni le jus, ttraḥ irkelli, izmer daɣen, amek ara wen-d-iniɣ, les produits-nni akk yettarran i le jus, ilaq ad yili contact akked wagi. Donc, de préférence, ad teṭṭfem tiqraɛtin-nni n waman, akka i tettwayim. Dagi tura, i wakken ad ɛemreɣ taqerɛet-nni, ḥwaǧeɣ lembuḍ, ḥwaǧeɣ taṣeffayt i wakken ad ṣeffiɣ aman-nni, axaṭer iban belli kad ɛyin akk ixecyawen si daxel ukerruc-nni neɣ si daxel ubelluḍ-nni. Ṣafi, ilaq-iyi ad ṣeffiɣ, umbeɛd ad acareɣ taqerɛet. Dagi ad wen-d-rnuɣ yiwen un détail. Ccɣel ma yella txedmem une quantité meqqret, ferqet-tt ɣef plusieurs, zeɛma ɣef aṭas n tqerɛatin, axaṭer ur ttarrat ara deg yiwet lḥiyya meqqren, axaṭer iɣef awen-xeṣren waman-nni. Akken i ma tferqem tin ad tesxedmem, ad tt-tawim yid-wen, tigahin nniḍen ad t-tjemɛem deg ufrijider dinna, ad tassurim belli ur wen-xeṣṣrent ara. Dagi tura amek ad txedmem ddwa-agi, après mi teččurem tiqerɛatin, ad tawim yid-wen ma d-iḥḍer ad tessirdem, ad tessirdem yis-sen, s yis-sen kan ad tessiridem. Voilà. Umbeɛd ma yella kra d wigad-nni yesɛan lemwas-nni n daxel, donc ad teṭṭfem la seringue, ad tt-tacarem, u ad tt-taplikim ar daxel i wakken isem-is les hémorroïdes-nni yakk n daxel ad ḥerqen, ur d-ttuɣalen ara, ncallah. Dagi tura han ad ddmeɣ la seringue, wa wen-d-myaɣ amek ad, ẓriɣ tessnem akk amek ad tt-tacarem, mais ad wen-d-iniɣ aɣet-d la seringue tajdiṭ, kkset-as tissegnit-nni, u tɛemrem-tt normal, amek akka tettwayim di la vidéo. Ncallah ya Rebbi kan tfehmem-iyi-d, ncallah sewṣiɣ-awen le message amek ilaq. Ncallah win yesɛan amuḍin ad yeḥyu, ncallah win ihelken ad yeḥyu. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, win yeẓran win ihelken yehyek-agi, ad s-ipartaji la vidéo, neɣ ad tt-ipartaji ɣef wudem n Rebbi, axaṭer i win ad tt-ipartajin d lḥasana, axaṭer aṭas ay yettsufrin si lehyek-agi. Donc, jerrbet-tt-id, ur ttkukrut ara, axaṭer garantiɣ-awen, wa wen-d-iniɣ la recette-agi très, très efficace. Dagi tura aql-i wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo, ncallah ya Rebbi tewwim lfayda sɣur-i, ncallah la recette n wass-agi ad testenfɛem akk seg-s. Ncallah imuḍan akk ad ḥyun, awer theykem arkulli, ncallah siwa ussan yelhan ad d-ttmagarem. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah ma yebɣa Rebbi.